Wa Blantyre. Lero tabweranso ndi mlandu wina umene munthu wina adapita kwa mfumu kadandaula kuti atachitiridwa zovuta, atagweredwa zovuta, a landlord ake akukaniza kuti maliro ayikidwe komanso alirire pamudzi pawo komanso pa manyumba awo. Zimene zimachitika makamaka kwa anthu amene akukhala pa rent. Nditi ntimve kuti kodi amfumu aweruza mlandu umene umotani? Anakadandaula kwa mfumu kuti a landlord akukaniza kuti maliro abwere azalire pa khomo pawo, akuti zimapasa minyama mmene akudandaulira inake. Tiye timvere kuti odandaula adati chani, nanga amene mfumu ataweruze mlandu umenewo aweruza motani. Tiye ndikhale limodzi. Ulemu a senior group Chiwembe, ulemu anduna anzanga amene tikuthandizana kuweruza milandu imeneyi, ulemu wodandaula ndi wodandaulidwa amene muli pakati pathu, ulemu kwa abale nonse amene mwabwera kudzamvera mlandu umenewu. Wodandaula ndi wodandaulidwa aliyense apasidwa mwayi wofanana wofotokoza komanso wofunsa mafunso ndi mmene iwowo akuyidziwira nkhaniyi. Komanso tikamayankhula tisayankhule ndi manja, tilemekezane bambowa, mayiwa, kufikirana mlandu wathu utatha. Ndili nacho chikhulupiriro chokuti munalandira masamani, pansi pa masamanipo tinayikapo chabwalo, ndiye tisanayambe china chilichonse mutipasire chabwalo chimenecho kuti tiyambe kumasuka. Zikomo kwambiri. Wodandaula ndi wodandaulidwa, tikupasireni inu wodandaula chifukwa munabwera kuzadandaula, ndiye madando amene munazasiya kwa mfumu anzanuwa panalibe. Ndichifukwa anzanuwa tinalembera makalata kuti abwere azamve chidandaulo chanu nonse mbali zonse ziwiri muli malo amodzi. Ndiye mukatha kuyankhula tiyipasiranso mbali ina kuti ikupaseni mafunso kuti chimene akuziwapo ankhani imene ndi chani. Ndiye tikupasireni kuti mudandaule kuti amene mukuwadandaulawo amve, azimvere wokha. Zikomo kwambiri. Ulemu kwa senior group Chiwembe, a chairman abwalo lino ndi otsatira awo, komanso onse amene mwabwera kuzamvera nkhani ili pabwalo pano ndi ena onse. Zoonadi ndinabwera kuzadandaula. Amene mukutiona tili kuyambirira kuno, awo ndi achemwali anga, uyu ndi mzukulu wanga. Tikudandaula mayi ali kumapeto amenewa, tabwera kuzadandaula pabwalo pano kuti tithandize. Ine dandaulo langa ndilokhuzana ndi imfa. Akazi anga anamwalira. Atamwalira ndinafuna kuwadziwitsa mongati landlord athu, kuwauza zokuti akuti takhala kwambiri pamudzi pano pa nyumba zawo, ndiye ndimafunisisa kuti zovutazo tiyike konkuno kuchitira kuti kumudzi kwathu ndikutali. Apo tinamvana, komano titafika kwa a landlord kuwauza kuti zativuta zinthu, anayankhula monena kuti maliro sabwino kugwira pakhomo pawo, tikangochosa maliro konko tizikapita kumudzi. Ndiye pozindikira kunena kuti munthu ife takhala naye kuno, takhala kwambiri pamalo pawo, ndalama zathu tapereka zake zochuluka ndithu pamudzi pa anthu anatizolowerera ngati kumudzi, tinaona kuti nchoyenera kuti maliro ayike konko. Koma chokhumudwitsa nchonena kuti mayiwo a landlord athu akanisisa kunena kuti china chilichonse tikapange kumochale, tikanyamula maliro zikapita nawo kumudzi. Ndiye tachiona kuti ndi chinthu cholemera kwambiri, sitinathandizike. Ndiye popeza mudzi muno muli amfumu, tinaganiza zobwera kuti tiyadandaule, tione kuti anthu afumu atithandiza motani. Ndi ilo Ndalama iliyonse tilibe. Tilibe. Dandaulo lathu pobwera pabwalo pano ndi limene ndikafika apo ndiyambe ndayima naye. Zikomo bwana. Chabwino. Mwati awa ndi azukulu anu? Yeah. Mmakhala nawo konkuno? Eh. Achimwene, mwamva kuyankhula kwa abale anu Ndamva. amene ali ambuya. Komanso. Komanso renti sitimachonga. Pali siku limene anakuwuzani malamulo a palendipo kuti lero muzibweretsa nkhani imene kwa mfumu? Malamulo anatiuza tizisamala pakhomo. Pamalamulo awo amene anatiuza titakhala pamwe, titafunsira lendi pakhomo pa iwo, anatiuza kuti nyumba ndi imene muzikhala ngati pakhomo pano, china chilichonse kusamala pakhomo pa nyumba yanu, muzisesa panja, kusesa, kusamalasamala, china chonse timapanga ngati ana pakhomo. Koma kumbali ya zovuta zikamene matenda kuti zikachitika zovuta Sanayankhule chilichonse. Mwayiwalanso kuti ananenaso kuti pakabwera alendo muzipereka 5000 chifukwa chimbuzi ichi ndichokuti Malamulo ake ndi amene. alendo azigwisa chomwe. Malamulo ake anakuwuza. Ndiye timalamapa sasi 5000 ife imene tinabwera. Munabwera apo nkhani imene ya 5000 yoti chimbuzi chikazaza, alipo amene munamuuzapo kapena munangoyisunga poti ndikukhala palendi tizimvera malamulo a landlord? Aya, mmene ine nanga si woti ndinabwerera matenda, ndiye ndinamva zimene zozo uli amayi, kodi mulipeko ife ndalama ife yativuta, alendo to akabwera pano timaperekanso 5000. Mayi, muli ndi mafunso kwa amwana amene fuwa ndi mwana wanu, fuwa ngati amakhala pa plotipo kunsunga ni mwana wanu, pa zimene afotokoza bambuwa muli nawo mafunso? Musitizanakwaseni mpata woti mufotokoze kuti zimene zachitikazi mukuziwako chani, mafunso. Funso nawo. Mfana ndafunsa abambo, koma abambo ene amene sinakuwuzani kuti ndikucheza ndaka zanu, amaleka kuti iwo mtundu wakwawo munthu akamwalira sizimaloledwa kuti ayikidwe kudera kwina, koma akayikidwe kwafa kwawo kumakhala mwambo. Sinanene zimenezo? Ayi, simunanenepo. Oh. Mayi, muyankhule zoona zokhazoka pabwalo pa mfumu pano. Inetu sikuti zimenezo zonenazo kuti maliro asabwere kunyumba kwanga. Mafunso mwapase bambo. Mafati akazana nayankhula kuti kwawo kumakhala mwambo wa maliro. Ndifunse tufunse. Apase ni mafunso amene. Funse tufunso. Ngati mulibe mafunso. Funso limene ndikufunsa kuti sindinakuwuzeni? Simunandiuze. Mukukana lero faya kuti tabwera pabwalo pano. Simunandiuze, osakomesera mulandu. Ndene ndine wa misala. Oiba mtima. Oiba mtima. Oiba mtima yeye. Mwamaliza mafunso? Endeso ndifunse. Iya, mukuthamanga magazi, mudekhe mtima. Amene ndamene wa Nkhani itukamba pano ndi yamaliro, Amene. ya imfa, ndiye tidekhe kuti tione kuti kodi amfumu atithandiza bwanji. Pamene paja pali nyumba yachisoni. Ndiye Amene yusa kuleko ndi amene amasogolo. Tikupasirani bambo, muyankho chimene mukuziwako tikupasirani. Sana. Mudekhe mtima. Mayi, mwamaliza mafunso? Kodi pamene munkabwera kudzafunsira nyumba ya renti tinadzana maliro akachitika mutalira pakhomo pano? Pa nyumba yachisoni pamene paja. Umakonzekera. Bambo, ndikhale pere. Munthu amakonzekera maliro. Maliro samakonzekera, komano chilichonse chimakhala ndi ndondomeko yake. Ayi, chaona zako chapita. Amwamba funso ndafusa, ndafuseniso sana yankhetu, ndafuseni. Pamene munkabwera kudzalowa nyumba yanga tinadzana kuti maliro akachitika mudzalira pakhomo panga. Sitinamvane kunkhani ya imfa. Ndiyeso pamene mukudandaula bwanji kubwera? Ife tanapeza maliro pamene paja. Achimwene, ndakuuza kuti mukhale pere. Ifeyo tikudandaula kunena kuti anthu mmudzi mukusolowera takhala fupi zaka 10 kudutsa, ndiye kuti tinyamule maliro kupita nawo kumudzi, Komanso ndalama. transport tilibe. Tikufuna kuti maliro tilibe pompano basi, china chonse tipangire pompano. Tingopita kumudzi. Basi, Kalilire kumochale, mupempha manda kwa mfumu ayika. Bambo. Ine ndinawo pakazana nayankhula pakamwa pawo kuti kugosagona. Kodi mukufotokoza, mukufusa kwa sagona kwa alandilodi, kodi alandiledi mukhala kuchuluka nzeru chifukwa Akutuluka ndi nzeru, sanaferedwe tu amenewo. Munamba maferedwa, eya, ndiye mukhale mudekhe, muwapase mafunso aja. Ngati inuyo mwamaliza mafunso, mutiuze Mafunso kuti ndamaliza. Ndipo kupusa kuteko amakuganizira. Inu munali musanayankhule, taapaseni mafunso pa zimene amayi wa amafunso. Kodi mbao mukukakamira kuti maliro mulilire pakhomo pathu paja, ife tikuti iyayi, chimene mukakamira ndi chani? Kodi maliro amalira masiku angati? Iyayi, chimene mukakamira ndi chani ya? Simangati zimapasa ntchito. Inu mukakamira kuti mulilire apa nyumba pawo. Chifukwa chani? Chifukwa chani? Ndi chifukwa chatabwera kuno mfumu kuti mutithandize. Kuti muthandizidwe, chabwino. Funso lini? Mmene mwabwera kwa mfumu, plot imene ndi afumu. Mwaona mwana Koma wake. ploti yo ili m'manja mwa mfumu. Au inu muli pasi pa mfumu achiwene. Pa nyumba zonse zija mwaonapo kuti mene paja pali nyumba yachisoni kuti mukalilire pakhomo paja pali nyumba yachisoni pamene paja. Ambuya. Ayankeni. Palibe komano ndimangopempha ndikanthawi kochepa. Chabwino, mwamaliza mafunso? Ah, sindinamalize. Afunse. Pakhomo paja tili ndi project tangopanga umene kumpesa omwe mufuna anthu akabwera maliro apondeponde paphwanyike mutibweza mutibweza simenti yathu. Ife tilibe china chilichonse. Ife tanena kuti pakhomo pathu paja za maliro malirozi. Mwapase mafunso, mwamaliza mtumizi? Tamaliza. Mwamaliza? Eh. Chabwino, bambo, mukhalepe tikupasani mpata kuti mwafunse mafunso awo chimene akuziwa chimene amakuleserani kuti maliro asachoke uko kuzalira pakhomo pamene inu mumakhalapo. Mayi, manyumba munamanga kuti pazikhala anthu, ndichoche? Ndiye tikufuna muliuze bwalo lino kodi chenicheni chimene inu munawuzawo kuti zovuta zisabwere kuno kunyumba kwanu. Kodi malamulo amenewo munapasa? Mutiuze kuti afumu amve. Mukamafotokoza mukutambasule china chilichonse chimveke bwinobwino. Tikupaseni mwayi woti mufotokoze. Ineyo amene mandakhala nawo ndi kwa zaka zimene akufotokozazo palibe chifukwa china chilichonse, ndipo amayi akwawo timachezanso kwambiri, koma nkucheza mukamacheza anthu imatha kumauzana nkhani zosiyanasiyana, sichoncho? Nde inafika nthawi ina nkatifotokozera ti ife kwathu kukachitika maliro kumakhala mwambo umene umachitika kwathuko wapa mtundu pathu. Nde wina aliyense kumene ali akamwalira salola mtundu wakwathu kuti ayikidwe kuchani kudera lina, chifukwa nthawi zina zimakhala zotani zosokonekera ndeti mizimu akuti kumakhala mizimu imavuta imadzavutisa pamalo pamene amakhala. Analilira. Ndene atakandifotokozera kunena kuti afuna ayike kumaliro alire Mukhalepe, mayi. Naganizira zimenezo, koma bambo ngakhala kukana nawafotokozako nthawi zina kuti nanga si lero chifukwa nditi kukambirana nkhani zachitika. Ndene nawo pa zimenezo ndati nanga ndivomere kuti abwere azalire pano, nanga sine zimwe zandivutisaso ine. Ndiye chifukwa kuti bwino malirowa mwambo ukachitikire kuchipatala komweko atenga zipita nawo kumuzi basi. Chifukwa chake sikuti panali vuto lina lililonse ayi, koma ine anga anali mantha chifukwa cha zikhulupiriro zakwawozo. Komanso ife Mwamaliza? Lede kulilisa Inu. kuti pathu. Ah, muli ndi mafunso tisanafunse ife, tisanapereke kubwalo? Muli ndi mafunso wafunsa a landlady? Ne funso ndinalo limene limodzi. Amayi, mukufotokozera bwalo lino kunena kuti munakhala pasi ndi malemu. Malemu ndi amene amakuza zimene mwafotokozera bwalo panopa. Mukunenesa zoona kuti inu munanduza ineyo? Inuyo mwakhala kuti kamwena mwayiwala, koma pano mfane patopotere pabwalo chifukwa cha mukukana, koma inuyo nkhani mukuyidziwa. Ndinkanena kuti ndinkakufunsani inu ndiye mkanati imenezo ndeti ndizakwawo konko iwo, koma ine Ah, ah, sindakupasire. Ndinafotokozera bambo. Akhululukire. Leo wanandi akakunena kuti achimwene anuwo kuti zimenezo ndeti ndizakwawo konko iwo, ife kwathu kumwa mambo peno kuti Akhululukire, abahalika. Ana mazizi. Basi, mwayi akatafu mwatikupasira apitirize kufunsa. Ayi, funso ndomwe. Mundomwe. Ine kwanga ndikulira mba. Chabwino. Mayi, muli ndi mafunso? Inetu ndikudabwa kwambiri mani. Inuyo mukunena nkhani imeneyoyo pamene mmene mutayambira kukangana dzulo lija mpaka lero simunanenepo za zimenezo. Komanso ngati panali nkhani imeneyo, chifukwa chake chachiyani choti chimwene wanuyu ndinu mmanena kuti panotu palibe mochari? Pakanakhala kuti panali nkhani imeneyo zatafunsa kuti pano muiona Uyoyo mochari. Samazidziwa zimenezo. Ndimaisa kuti muli ndi mafunso mafotokoza. Pali mukufotokoza zimenezi. Mayi, zamveka aniyaka manyumba ndondomeko panalida, chifukwa munthu akabwera pa ploti timamuuza zofunika pa ploti kuti ine maliro anu asasabwere pano. Fa munakauza kuti maliro ako asasabwere pano, awo sibwezi atabwera kumeneko. Mwina pa ploti kwaso anakachoka chifukwa kuti munawuza maliro asanachitike. Mwauza maliro asanachitike, awo asanakakhala pa ploti, koma mwauza maliro atachitika. Ndipo iwo akudabwa kuti "Ah, sono ngati inu malemu mauza ndi malemu, lero nkhani ikubwera malemuwo apa palibepo, kodi tizikafunsa mtembo kuti kodi inu munayankha bwanji ndi aneka?" amaploti mukakambirana cha chifukwa to apa mtembo palibe. Malemu udu akuleka kagone ndi abale awo. Bambo Kumuzi. Takhalani bwino, takhalani bwino. Sachenjere. Mukuchenjera kuno kwa Chili kwanza. Mwamva bambo? Timanena kuti paliponse pali manda. Pofera salambula. Munthu umakhala ndi maganizo kuti mmene ndagona lero ndikagona kapena ndikagona kumuzi zimatha kuchitika zimenezo, koma siku ulo ukagona pamachitika ngati zimene zikuchitikazi, kukanika kuti ukagone kwanu transport kazochitika pamenepo ndalama kusowa, koma munthu umatha kunena zimene mukunenazo kuti anandiuzapo kuti amenewa malinga ndi mwambo wawo sagona koyenda, koma malinga ndi ndondomeko imene imachitika pa nthawiyo Mulungu akafuna kuti munthu uyu dothi lake linalitapa kuno agone kuno zimachitika. Mtembo kubusa chifukwa iniyo munalibe mphamvu yowalesawa kuti maliro asabwere muzi muno. Pakhomo kumpaine. Muzi ndi pano koma muzi uli ndi ani yake ndi afumu. Ndakayo ndi afumu mandawo ndi afumu ili munakasekula kumanda ya nyumba pakhomo kama ndanakalizo munakasi anthu alilire maliro pakhomo ko chifukwa ndi mwana wanu ine ndimaopa achama mwamva zimene amachita ani ake apakuloti ine ndimaopa ngani ya maliro amaopa akuti mizimu yoyipa isamenyawo nakaikulisenenera bale apa kodi zikhulupiriro zimene zilipobe za mizimu yoyipazo ziko mkwambiri amayi maopa ndikuti kuopa cha mizimu izandivutisa ine ndiye malemu ndo apita mabwera kuno kwa senior group chiwepe kuthandizidwa manyumba awo ndi anu dutiro ndi lafumu inu atakuuza miso lero kuti makata muchosi musiye dutiro ngamvuba zinandibwerera lero awa kuti transport alibe yopita kutali inu mukadizo nyumba mwana koma nyumba munapasa ndiye kuti alibe transport yoti angatengere maliro akuti alika kunyumba kwanu eza njira ina yotenga mochale kuyika manda kuda ndani zimene anapanga zimenezo kakambe ndabusa babu takhala ndi ndikuopa kuopa chani ndimaenda chainyaka mtundu akunena kuti transport alibe ndiye mizimu yekumenye nini kusiya kwamenya ula zimene nauzidwa inu munga mutauzidwa zino ngati iya ndiye tobali panopo mutaona ni Mulungu limene wapanga ndiponso atanena kuti ndisazaelekeze kulowa nyumba muno ndikazamalira ndizakayikidwe kwathu ndikagone ndi malemu maya achama mambo tikufuna tapasira silo group chiwembe pazimene mwabwera abwera kuzadandaula kwa imani yake amanyumba kodi muzi muno kodi chikadwe chimenechi chipitirire chizichitika muzi mwa sino group chiwembe kodi zina limene lizonongeka ndi zina la inu la chiwembe ndeta apasira aliye dadera lino mene akufunsa kuti atanena afumu kuti mukachose malata ka inu dotiro mulisiye kodi zikusangalatsa zikukondwani ndeta apasira sino group chiwembe kuti amalize akatha kuyankhula akugamuleni kuti kodi kuyambira lero maliro aende bwanji ziko masini siko mwambiri abwalo nditakusa kuso limodzi kodi zokuti zili kuti zili kumocha 3 days 3 days kodi londa inayachalandiro mukulimbana nawo mpaka na 3 days alandrodi ene ako timayesa tikamakhala ndi anthu pamafunika kuleza mtima chokuta cha munthu wa renti ndi chokutaso cha inu ndi momwemo koma ineyo ndimatsatira zomwe anandifotokozera anakufotokozerani anthu akuti akagona kwawo ndi china chilichonse akakhala matenda amapita kwawo iye anena kumbali ya imfa za matenda zosana nini chabwino panopa tinene kuti maliro amakhala osakonzekera wina aliyense pamene wakhala amayembekeza kuti tsiku lina amalira ndiye ino aina yake amaliro maliro nthawi zina tikamakambaso pabwalo pamakhala Mtembo wina wache woti timatenga cha nthochi nkuchilambatika apa kuti nkhani iyi ndiyachani ndiye mpofunika tizichenjera. Maliro sanayikidwe, sichoncho? Nayikidwa afumu. Ineyo ngati mfumu ndikulamula kuti maliro mukatenge abwere kukhomoko mawa akayikidwe. Chikhalidwe chimenechi sichofunika mmuzi kuti chizichitika pafupi pafupi kapena nthawi zonse. Tonse ndi anthu timafa, tikafa timayembekeza kuti tikasiyidwe kumalo kumene Mulungu atitani watikuzira. Chifukwa pamalo pamene tikukhala ndi pathu, koma tizidziwa kuti tsiku lina tikhoza kuchokapo, winanso azakhala pati pamenepo. Ndiye tizilemekezana, kulemekezana kukhalepo. Apapo chimene chingachitike kuti mukangotenga zovutazo zibwere pakhomo, zikabwera pakhomo malo mwero kukakumbidwe kumanda akayikidwe maliro. Zimwe sino group Chiwembe khomo lache lomwero uko kumaliza kwa mlandu kukhalapo. Ndiye mizimu isizabwera. Iya asiliwa akayankhula afumu akayankhula ndizo zomwe inakuyankhula. Ayi basi ndimafuna ndingopempha mafumu kuti abwera koma nongofikira kupanda kubabwala wasalowe nyumba. Ngati afumu alamula palibe kuweza kwa nyumba yani yake ndi yawo ngakhale iliyo ili yani kwa amalipira nyumba iyo ndi yawo 6 months kulipira zomwe kwambiri. Mmene ndi mmene tamalizira programu yathu yapatsindwi pano pa Mibawa Television. Munthu anakadandaula kwa mfumu kuti alandlord akuvuta kwambiri, akuti maliro achitika inde, achitika pakhomo pano inde, mmakhala pakhomo pano umalipira renti inde, komano sakufuna kuti munthu azalire pakhomo pawo. Zimenezi zimachitika makamaka kwa anthu amene akukhala pa rent, amakhala akuvutika kwambiri. Alandlord kuti abwere azalire maliro umapezeka wayambana nawo alandlord, mwina zitheka ifota mfumu alamula, koma relationship yanu ndi alandlord simakhala bwino. Komano maliro amagwa kwa wina aliyense. Amalawi tenti tizilemekeza maliro. Choyamba Amalawi timalemekeza maliro kwambiri, tenti tipitirize kulemekeza maliro, komanso izizi za malirozi wina aliyense zimanchitikira. Ndi alandlord musamakhale ndi mtima oyipa, mtima osaganizira nzanu. Ena amakhala alibe transport yopitirira kumuzi kuti apite ndi maliro akeke kumuzi, komano alandlord muziganizira kwa anthu ena, komanso kumakhala bwino ndi anthu. Kuchokera kwa ine Stanley Chinganyama ndikupemphani kuti mupitirire kuonera program imeneyi kufikiranso tizakumana tsiku lina. Bye bye. Kwigo yanga konzeka chaka chino kuli kudya, mwina lelo ndi mpunga, mwina mawa ndi nyama. Konzeka kwigo, konzeka, konzeka kwigo.